Mũthenya ũmwe ĩtina wa mwene kĩvĩla wa nzama nyũmbanĩ na mĩvaka IEBC Erastus Ethekon kũweta kana no vatonyeke ũsakũani mũnini wa Ol Kalou kũkũĩĩw'a kwa kĩla ũnawetie ta ũlũsani mwingĩ ũendee wa kũmasesenga akũni ma kura. Yu mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwaweta kana IEBC kwenda kũkũĩĩsya ũnyuvani ũũ nĩ wonany'o wa kana nzama ĩno ndĩ na ũtonyi mwĩanĩu wa kũtwaĩĩsya ũnyuvani vaa nthĩ ya Kenya. Aineena maovisinĩ ma kyama kya DCP, Gachagua nĩwatũla mũtĩ ndongoi nene silikalĩnĩ kwa kwenda kũtũmbũũtha ũsakũani ũũ, na vala wakũlya mũvĩa wa volisi kwĩkĩĩthya kana nĩweekĩa ũseseei wa kwĩana mũthenyanĩ ũla ene nthĩ ma Ol Kalou mekwĩthĩwa maisakũa mũmbunge woo. Mwaka Mweũ mwandĩki witũ wa maũvoo. Mũtongoi ũũ wa kyama kya DCP aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta kana mũvango wa nzama ya IEBC kwenda kũkũĩsya ũnyuvani mũnini wa kĩlio mbunge kya Ol Kalou wetetwe nĩ wonany'o wa kana silikalĩ nĩtonya kwasya ũnyuvaninĩ ũsu, na vala wakũlya vatonyeka ata nzama ĩno ya IEBC ĩkatwaĩsya ũnyuvani mũnene ũkĩte kethĩwa nĩkũemwa nĩ ũnyuvani ũsu mũnini. You are now being used by William Ruto to postpone the election because he knows he faces a humiliating defeat next week. We are saying, Mr. Ethekon, before you threaten to postpone peaceful election, please do your job. Guarantee security. Guarantee fairness. Don't be a crybaby. You are in charge. And the people of Kenya are asking a question. If IEBC is afraid of conducting elections in one constituency because of purported anticipated violence, what if there is violence next year? Will they postpone the general election? Mũtongoi ũũ wa DCP nĩwatũla mũtĩ nzama ĩno ya IEBC kwa kwĩthĩwa na kamwene kwosea matambya ma kĩ-mĩao maovisaa ma silikalĩ na ala mekwoneka maitwaĩsya ũlũsani wa kũmasesenga akũni ma kura. IEBC is clearly biased. The Honorable Wanjiku Muhia, the MP for Kipipiri, gave a caution that IDs are being bought by UDA for the purposes of giving them to outsiders to come and vote, and asked the people of Ol Kalou not to allow outsiders to come and vote in Ol Kalou. And IEBC hastily summoned her and tried her in her absence and without her lawyers. Yet, UDA has been bribing people openly. You have never raised a finger. Why are you crying about voter bribery when the culprits are known and the law is in place? What are you telling the people of Kenya? You are crying to Kenyans to do what? You are the one who is supposed to take action against these people. Then you are shouting, "Oh, this election I can cancel, there is too much voter bribery. Oh, there could be violence." You are the one charged with the responsibility of managing elections in Kenya, not the Kenyan people. What do you want the people of Ol Kalou to do? Don't try to postpone this election. Make sure there is no violence. Talk to the IG to make a public statement that goons will not be allowed into Ol Kalou. Because if there are no goons, the election will be peaceful. The people of Ol Kalou are extremely peaceful and they don't want violence. Gachagua yĩngĩ nĩwamũkũlya President William Ruto kwĩyumĩlya ũnyuvaninĩ ũũ wa Ol Kalou ate na mĩtelemangan'yo kana kũtũmĩa mbũlĩli, na vala wathingĩlĩla kana ũnyuvani ũũ ndwĩ na kĩvathũkany'o ũkũete, ĩndĩ masindano ala mai makethĩwa ũnyuvaninĩ wa mwaka twathi. William Ruto, be a politician. Don't be thuggish. Wachana na mambo ya goons, wewe kiongozi. Kuja tupambane kwa debe. Kura ipigwe, ihesabiwe, ijulikane nani yako na nguvu katika eneo hilo. Kutoka huko mbele ujue vile utajipanga na sisi tujipange huko mbele. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ.